Shalom, phralale, pača le Devleski te avel pe tumende. Pale sam live ande kado programo, Jekh vorba tuke katar o Del. Willkommen san savore, te ašunen jekh data maj but anda e vorba e žuvindi le Devleski. Ažukras hanci te čhinen pe manuš. Shalom, Martins. Svincol te o Del, phrala. Vulaven kaj tumare khangera kal servitorura, vulaven kal phral, vulaven ane tumare grupuri, te žal adžes e vorba le Devleski hanci kaj godi ka amare manuš. Roseto, svincol tume o Del, Johnny, Emmanuel, Gottes Segen, Polsko, Lilo, Shalom, Edition, James, Poncho, svincol te o Del, pastor, bindil te o Jesus. Adžes das duma pa Apokalipso kapitolo 8. Aj mištav vi lesas te bešen o phral, te ašunen o dživano so si ande kado Apokalips, Offenbarung, kapitolo 8. Jekh interesant dživano si, kaj o Del del amensa duma, aj putrasa uni buča, aj dikhasa ande vorba le Devleski, aj pačav ka avela tuke jekh baro ažutimos ane čo trajo le pačamasko. Shalom savorenge, kon maj aven o phral, vulaven me angle ane tumare grupi, Milioneri, Lucreția Jan, bindil tume o Del, svincol tume o Del. Žas maj angle ane Apokalips, sar kado programo putras o dživano anda Offenbarung maj but. Si jekh dživano kaj but manuš či troman pe te den duma pa leste. Numa e vorba le Devleski, le e čači, le žuvindeski si, kaj trubul te džinavas la, ke haznil amenge, ažutil ame ande buči le Devleski, aj ande amaro trajo le pačamasko, te dikhas maj angle, dikhas ke vi ane kača vremea kaj traisaras, si but buča kaj pherđon, profecii kaj pherđon, but buča kaj kerđon, kaj vi ande Bibla, dikhas le, arakhas le. Aj pašol e vremea kaj avel o Jesus palpale, aj trubul vi ame te keras ame gataj, te avel o Jesus te lel peska khangera, aj te aves vi tu paše, aj či familia. Gino, Nena, Jurek, Demeter, Moro, Stefan, shalom, o Del te svincol tume. Adriano, svincol tume o Del, savoren. Me ažukras hanci 5 minuci, aj atunči las ame, kana si kal 10, maj 5 minuci, aj atunči astarav. Mištav vi lesas te avel či Bibla angla tute, te džines manca, či anav ane če them san, numa te džines ane šib le themeski, kaj tu trais, kaj tu san, te sajlares, pa soste žal, so das duma adžes, aj te žas angle ane buči le Devleski. Svincol tume o Jesus, bindil tume o Jesus. Mezo, shalom. Bindil te o Del, moro phral. Herrgott Sieger. Ja, o Del sikainiril. Ja, akana sam ek baro posto, pašao Köln, kaj keras duvar ando berš, ando Leichlingen, kado posto de 18 berš keras les. Aj či das ame kote kana godi po 70, 80, 100 žene, univar samas vi po 200 žene. Akana paraštojne te haražas kote, a o posto žal ži kurke, 30 žal. Paraštojne savato aj kurko, kote vi či čarimo žal. O tema si ame kote Berufung, o akharimo, sar akharel o Del le manušes ando servimos, ano ministeri, pa kodo keras tema, pa kodo putras o čičarimos, pačav ke stavel ame šukar džesa, sfincome džesa, ačukras o Del te del maškaral amende duma, aj te putrel o Del amaro gindo. Roberto Quick, Solo Mark, bulaven maj angle, phralale. Kamas te astaras lokes, len tumari Bibla. Pačav ke maj avena maj angle manuš, kana šunena o dživano. Bisho Demeter, shalom, sfincol tu o Del. Aven rodžis, mangas le Devles, aj žas ando tema andre, aj putras o dživano ane Apokalips kapitolo 8, Offenbarung kapitolo 8, aj dikhas ande kado dživano so si le Devles te phenel amenge. Devla muro Del, kamav te naisiv tuke anda sa kadala manuš kaj si adžes po live, Devla, sfincon vi kodolen kaj avena po vormo te šunena, Devla. Kada vorba kaj džinas la, Devla muro Del, te avel ek vorba kaj azbal lengo trajo, kaj azbal lengo gindo, lengo ilo, kaj žutil le, kaj del zor ande lengo pačamos, Devla, kaj vazdel lengo trajo le rudžimasko, Devla, sfincon le, Devla, pher le anda čo Duho Sfinto, lenge familien, Devla muro Del, mak le tu ande čo vuloj, Devla, aj de le zor nevi, Devla, pe kača vreme e phari, Devla, kaj traisaras, so žal avri, Devla, so kerdžol pe, Devla, trubul ame anda či zor, trubul ame, Devla, anda čo gindo, trubul ame anda či vorba, trubul ame, Devla, anda čo Duho Sfinto, Devla, naisarav tuke Jahve Adonai, Elohim El Shaddai, tu kaj san o Del o čačo, Del o baro, o Del kaj kerdan o čeri, kaj kerdan i phuv, kaj kerdan o univerzum, kaj kerdan amen le manušen. Nais tuke Kristuna Jesus, amaro terno, amaro skepitori, kaj san amaro mangro, amaro paj, amari zor, amari pača, sfincon adžes amaro trajo, aj puter amaro alarimos, Devla, kašte či vorba te perel an amaro ilo, Devla, te anel fruhto, aj te paruvel, Devla, vi amaro phirimos, vi amaro alarimos, aj vi amaro karaktero, Devla, aj te phiras ane če pasura, aj te maj zovas pe tute, Jesus, te dikhel e lumia, Devla, na amen, numa te dikhel tu tut anda amaro trajo. Nais tuke, šab le Devlesko Jesus Kristus, anda sa amare rom pe sa e lumia te thos čo vas pe lende, te thos či benedikciona, čo kamnimos aj čo sfincimos. Amen, Jesus. Amen. Nuno Laubinga, sfincol tu o Del, muro phral, bulav maj angle pe čire riga. Jarka Zargoci. Shalom, sfincol tume o Del. Okej. Či maj dikhava akana kon maj thol pe andre, binil tume o Del savoren. Putras kado dživano ano kapitolo 8, ande Apokalips, Revelation, ande Offenbarung. Akate phenel kada. Aj kana o bakro puterdas e eftato praštia, jekh bari pača kerdžilas ando čeri, ando rajo ka Del, phenel kada sar ke do 5 časo kerdžilas pača ando rajo, kothe ka del kana o bakro puterdas e eftato praštia. Dem tsisko bushol: Entstand eine Stille im Himmel. Na numa kek pacha, numa kainchi chi mai mishkilas pe ando rajo, o rajo chi mai mishkilas pe, o rudjimos chi mai jalas, antrego on pe retsia le Devleski kai beshelas o Del, ai kai si o Del, kerdjilas yek pacha, yek hodina, ai kainchi chi mai jalas ando rajo. Kana kerdjilas pe kado? Kana puterdas o bakro, o Kristo Jesus, o shav le Devlesko, e eftato praštia. Ai phenel: Ai me dikhlem le efta angeluri, kai beshenas angla Del, ai kodola nai varisoske angeluri, kodola angeluri kai si lenge voia te beshen angla Del, si bare angeluri, ai importanto angeluri, wichtige Engel. Importanto angeluri si, kai voia lenge te beshen angla Del. Ai lenge sas dine efta posaunen, kaste von te phurden ande lende. Ai kaver angelo, shun akana mishto, yek kaver angelo avilo pashe, ai araslo ka altari. Ai sas les le ek charo sumlakuno ando vas, ai kodo charo sas o charo kai anenas o thuv le rudjimasko angla Del. Ai but thuv rudjimasko sas leske dino ande kodo charo o sumlakuno. Kaste te anel les le rudjimansa ku sa le rudjimata, le rudjimata kai rudjinas pe, vai kai rudjin pe le svintsi. Ai ingerel kodo charo o sumlakuno ande kodo thuv le rudjimasko, ai le rudjimata le svintsonge, ka altari o sumlakuno. Ai kodo altari beshel angla trono le Devlesko. Ashunes? Kodo altari beshel angla trono le Devlesko. Shalom Marko, Jurek, ai sa le phral kon mai vile, domoto ai te binil tume o Jesus. Kate del duma akana pa e kaver angelo, ai kamas te dikhas kon si kado angelo o kaver, kai phiravel o rudjimos, ai kai ingerel les angla trono le Devlesko, po sumlakuno tiari, ai kodo thuv le rudjimasko, ai o rudjimos le svintsongo, thol les ka sumlakuno altari kai beshel angla trono le Devlesko. Kamas te dikhas lokes ande sa kado djivano, mai djinavav yek verso, o 4-to, ai o 5-to, ai atunchi putras de katar o 1-vo verso ji ka 5-to verso adjes kado djivano. Ai phenel: Ai o thuv katar o rudjimos anklisto karing opre, ai sa le rudjimata le svintsonge ankliste opre, anda vas kadale angelosko vo ingerda le rudjimata le svintsonge angla Del. Ai o angelo las kodo charo sumlakuno, kai sas ande leste o thuv le rudjimasko, pherda les yagasa, ai koda yag la la katar o altari, ai shordas Kodola angara vai kodo thuv, kodola rudjimata pe phuv. Ai atunči kerdjilas pe, phenel, sar randžeto, sar glasuri, skejki kerdjilas, ai vi e phuv miškisajlas, kana vo les kodo thuv katar o altari ai le angara, ai šorda le pe phuv. Kamas te dikhas anda pervo verso, so si kado kaj kerdjilas pe ek bari pača ando rajo, kana puterdas o Kristo, o bakro, o eftato praštja katar o lil kaj les anda vas le Dadesko. Sostar kerdjilas pe ek pača? Kašte kado te sajalaras, so si ando pervo verso, trubul te dikhas e profecia katar o profeto Cefania ando Puro Testamento, kašte te alaras o 8-to kapitulo andi Apokalips, trubul te džinas ando Cefania kapitulo 1 ai verso 7. Ai atunči žav tumenca ando verso 1, ando kapitulo 1 ani Cefania, kašte te alaras pa soste o profeto o Cefania phendas kado dživano, ai ramosardas kado dživano. Trubul te žas palpale ando Puro Testamento, ai te alaras kado dživano. Phenel kada: Aven ande pača, ai keren pača, zajčitile. Keren te avel pača angla Del, tumaro Raj. Ke o džes le Devlesko, le Rajesko pašilo. Ašun mišto. Keren pača, ai muken te kerdžol pača, ke o džes le Rajesko, le Devlesko pašilo. Ke o Del vazdas jekh sakrifis, ek Schlachtopfer, jekh sakrifis angla Del, ek Schlachtopfer, ašarda les, ai akhardas le gošti kaj kado sakrifis, kaj kado Schlachtopfer. A o verso 8 phenel: Ai o džes katar o Schlachtopfer, katar o sakrifis le Rajesko, kamav te rodav pe sa kodola manuš kaj džinde pe opre, kaj džinde pe raj, kaj džinde pe amperaci, le šave le amperaconge. Ai kodola kaj vušarade pe andel plahti kaj thode le streia devla pe lende. Ane kaver Übersetzung te džinavesa Hoffnung für alles, kothe maj deutlich, maj puterdes ramolo dživano, te džinavesa ande kaver Bibla te alares kadia buči. So kamla kathe o Cefania o profeto te phenela, pa soste da duma? O profeto leske sas phendo. Kado profeto sas ek profeto kada 600 berš angla Jezus, 700 berš angla Jezus sas kado manuš o Cefania, ande vremea katar o Jošia, amperato Jošia anda Juda. Ke vo sas amperato ando Jeruzalem, anda e vica Juda ai Benjamin, kado Jošia. Kado sas 600-700 berš angla o Kristo. Ai kado profeto Del purisarda leske ke o džes kana rodela o Del peski holi pe kadia phuv, ai rodela peski holi pel manuš kadala phuviake, sa so si ando rajo si te avel Ai neštile si te kerđol ek pača, konik či maj miškila pe, konik či maj kerela čisoski buči, kanči či kerđola pe ando rajo, sostar akana? Tu puše sostar. Ke katja ani Stefania puril. Ke o Del akana mukel peske efta anđeluri, ai le efta anđeluri si efta pozaunen, ai sako pozaune phenel e holi le Devleski kaj avela pe kadja phuv. Anda kodo si, anda Apokalips 8, kado dživano, ke o rajo terđilo, phenen plus minus, pe do 5 časo, sostar? Ke akana pherđili e vreme, kaj o Del mekel peski holi pe kadja phuv, ai antrego rajo terđilas, ka žukrel akana so kerđola pe le manušenca, so kerđol pe la phuvjasa, so kerđol pe le čheresa o univerzum, ke akana o Del mekel peski holi pe kadja phuv. Kadala naj le efta čhare kadari holi le Devleski, kodola inke maj avena, maj angle. Numa kathe, kana getosajlas, ašun mišto, ke avas palpale ka Stefania, kana getosajlas te puterđol o eftato praštja, akana ašun so phenel ano kapitolo 5, te sajalares so si e eftato praštja. O kapitolo 5 ani Offenbarung, ai verso 1. Phenel: Ai me dikhlem ando vaso čajčo kodolesko kaj bešelas po trono, jekh lil, ek bucho. Ai vo sas ramome vi andral, ai vi avral. Ašunes? Vo sas jekh role sas vo, roluime sas, ke Schriftrolle sas. Ai pe late sas efta prešti. Ai kodola efta prešti, kana eftato praštja putresa, phagesa, vaj putresa, atunči biris te dikhes ande kodo lil, ke biris te putres les, ke role si, biris te putres les, ai biris te džines so si ramome andral, ando lil, ai biris te džines so si avral ramome ando lil. Ai sogodi eftato praštja naj phagi, či birilas o Jezus te dikhel andre, ai te džinel so akana kerđol pe pe kadja phuv, e holi le Devleski kaj o Del vi phendala ka Stefania, ke kana avela koda vreme, sa si te terđol o čheri, si te terđol, jekh či maj miškila pe, jekh či maj žal či angle, či palpale, kanči či maj kerđol pe ando rajo, ke akana žanel sa kodola kaj le ando rajo. Sosko čino, sosko problemo, sosko nasulimos kerđol pe pe kadja phuv, ke astarela te džinel o bakro so si avral anda lil, ai so si andral anda lil. Ke vo sas ek Schriftrolle, runto, efta prešti sas pe leste, ai ka eftato praštja birila akana te putrel la sa, ai birila akana sa te džinel, vi andral so si, ai vi avral so si, ke kadar ramol. Phenel: Ai me dikhlem ando vaso čajčo kodolesko kaj bešel po trono, ek bucho, ek lil, ramome vi andral ai vi avral, numa vo lo phandado ande le efta prešti, ai či biris te džines so si avral ramome, ai so si andral ramome, ke le efta prešti ankren les phandado. Numa kana puterđol e eftato praštja, atunči biril te putrel sa o lil, ai biril sa te džinel so si po lil ramome, so si te kerđol maj angle kadala phuvjasa, so si te kerđol le manušenca pe kadja phuv, so si te kerđol ando univerzum pe kadja phuv, so si te kerđol kal žigenji pe kadja phuv, so si te kerđol kal baval, ka kham, kal čerhaja, ka sunuto, so si te kerđol ande mjara, le mašenca, le čheresa, le čiriklanca, la phuvjasa, ai sa le žigenji so si pe kadja phuv. O Del te sfintsol tume kon godi, kon maja vile, e pača le Devleski te avel pe tumende. Ai kathe si so o Cefania o profeto ano kapitolo 1, ai verso 7 phenel. Ai dikhen akana te džinesa de katar o pervo verso džinav tuke tele, ži ka šovto te šaj alares maj mišto. Ani Cefania, puter či Bibla, ai džin manca ka šaj te alares so kamav adžes te phenav tuke. Kadea si e vorba le Rajeski, kadea si e vorba kaj Cefania, o šav katar o Kušin, o šav katar o Dajas, ai phenel leski vica ži ka Jošija, kaj sas o imperato anda Juda. Phenel o Del leske: Me kamav pa kadea lumia sa te randav tele, phenel o Del o Raj. Vi le manušes kamav te ništiv, vi le žigenji kamav te ništiv, vi le čiriklan kamav te ništiv, ai vi le mašen anda e mara kamav te lav le ai te randav le tele pa kado planeto. Me kamav te peravav sa kodole manušen kaj či pačande ande mande. Jo, me kamav te randav tele le manušen pa kadea phuv, kadea phenel o Del. Me kamav te anzov muro vas kontra po Juda, ai kontra pe sa kodola kaj bešen ando Jeruzalem. Ai kamav te randav tele kado foro. Sa kodolen kaj line pe pala o Baal, kaj rudžin pe ka Baal. Ai kodola kaj sakrifin ka Baal, ai le raša le chochamle. Me kamav te randav tele kodole manušen kaj žan pel khera opral, ai rudžin pe kal čerhaja, ka sunuto, ka kham, ai ka univerzum. Kaj rudžin pe ka čeri. Ai kaj rudžin pe ka kodo del kaj bušol Milkom. Sa kodolen kamav te randav tele, kaj durile katar o Del. Ai kaj či pušen pala o Del, ai či roden te žanen leski vorba, ai lesko čačimos. Ai akana šun mišto, te džinesa maj angle ano verso 6, kathe del duma pala anglune štar Posaunen. Tuturazi, vaj trompeti te phenes. Ai sako jekh ži ka štarto del duma ke pervo jekh anda trin kotora la lumiake o Del phabarel. Jekh anda trin kotora phenel anda kopača ai anda čar. E pervo tuturaza, e pervo posaune. E dujto posaune del duma pa e mara, pal maše la marake, jekh anda trin kotora si te randel tele. E trito posaune del duma pa pai, ke si te lel o pai le manušengo kaj pen pe kadea phuv, ai si te kerel anda leste gifto, anda trin, jekh fuhtari anda trin si te avel giftuime, mit jekh komet kaj perela anda čeri, ek bar kaj bušol Wermut, ai kodo si te kerel anda pai pe kadea phuv gifto, ai le manušen pai či maj avela pe kadea phuv. Ai štarto posaune phenel, me lava jekh anda trin kotora katar o kham, jekh anda trin kotora katar o sunuto, jekh anda trin kotora katar le čerhaja. Ai jekh anda trin kotora katar e vediara le džeseski si te lav pa kadea phuv. Le štar anglune angeluri kaj phurdena pe kodea posaune si štar Plagen, štar bajuri, problemuri, štar viesti, kaj von si te phurden, so o Del phendea ka profeto Cefania, kado si te kerdžol, o Del si te randel, Anda trin fuhtara, yek fuhtari tele andal mashe, andal chirikla, andal kopacha, andal zelenimata, anda sonuto, anda kham, andal cherhaya, kodo so phenda o Tsefania, kodo si te kerdjon. Ano kapitolo 9, kathe avel kaj e panchto pozaune, kaj e panchto trompeta, kaj e panchto tuturaza, kathe del duma ke yek anda trin fuhtara manush kaj avena pe kadia phuv, si te randel le o Del tele, kana o panchto angelo phurdela ande panchto pozaune. Ai kado o cheri, o rayo, janelas ke kana putrela o Kristo, o bakro, eftato prashtia, kodo buho, koda Schriftrolle, role si, si te puterdjol, ai si te djinel anda late avral, ai andral, ai si te djinel so si te kerdjol la lumiasa mai angle, so si te kerdjol la phuviasa, so si te kerdjol le jigeniensa, so si te kerdjol le mashensa, la merasa, so si te kerdjol le khamesa, o sunuto, le cherhaya, so si te kerdjol le djesesa. Sa kodo djindas avri anda kodo o cheri. Shoko sas, klashtosailas, phenav me kada kana mure vorbensa, ek shoko, ek momento sas, sar te phenes akana so ajukrela la phuvia, akana kaj puterdjilas eftato prashtia. So ajukrela le cheres, akana kaj puterdjile eftato prashtia. So ajukrela akana le manushen, ai le jigenien, ai le mashen, ai sa so si pe kado univerzum. So si te kerdjol akana, ke akana kaj puterdjile eftato prashtia, djinela o bakro o lil kaj la les, andral ai avral, ai djinela sa le armaya, sa e holi, sa o problemo kaj o Del shinada, na numa le manushenge amenge, phenel vi le jidanonge. Vi vitsa Juda, ai vi le jidanonge, ai vi o foro Jeruzalem, sa kado si te kerdjol pe kadia phuv, ke ando 8-to kapitlo, o antikrist jush gataj pe kadia phuv si te avel. E khangeri manai pe kadia phuv, le chache rakhade anda duho le Devlesko, rakhade anda e vorba le Devleski, kodola kaj traisarde ande santifikaciona, ai chi dine po lajav penge Devles, ai sas fidel, sas troi kaj vorba le Devleski, ai ankerde la j' ando gor, kada ramol ando Apokalips 3 ai verso 12, ke vi o Yesus si te avel fidel, troi, ai chi mukela e khangeri eterni, kaj sas ande Heiligung, ande santifikaciona, te nakhel kadala 7 bersh kaj o antikrist avela pe kadia phuv, ai avela kadia Trübsal, ai o chino pe kadia phuv. But pushle sostar o cheri pravedopash chaso kerdjilas yek pacha, yek hodina, terdjilas o rayo, ke o cheri janglas, alardas so akana si te kerdjol pe, kaj puterdjilas e eftato prashtia, ai so kerdjola pe pe kadia phuv, kodole manushensa kaj ashile pe kadia phuv. Numa phenel e Bibla katkar, o verso 3, yek aver angelo avilo, ai pashilo angla altari, ai sas les ek charo sumlakono, ai kodo charo sumlakono sas pherdo anda thuv le rudjimasko. Ke si o Räucheraltar, ai kado altari o sumlakono kaj beshelas, ano tabernaklo, ani Stiftshütte, angla firango, ke pala firango sas e lada kaj sas le 10 krisa andre. Ai angla firango beshelas kado altari sumlakono, ai o rashai o baro, o Hohepriester, o baro kaj sakrifilas, sar o Aaron, ai vitsa le Aaronoski, kerelas but thuv sar to muja, numa na sar adjes i to muja si, ek to muja, ek parfumo anelas pe kodo altario sumlakuno, ai kodo altario sumlakuno kana kerelas o rašajo baro thuv, sas sar ek rudžimos angla Del, ai žalas kodo thuv ane sa koda soba, e pervo, o thano sunto, ke e dujto soba sas o thano maj sunto, kaj sas e lada andre, ke duj sobi sas. Ai o rašaj, o Aaron bešelas angla pervo soba, ai kerelas but thuv, ai kodo but thuv sas ek pilda, ek patreto po rudžimos kaj anelas o rašaj anda nav la kumpaniako angla Del. Te avel ek parfumo, ek song šukar le Devleske, sar ek rudžimos kaj anelas o rašaj angla Del. Ai dikhas ke kako anđelo si les ek pilda pe varikaste. Ai me phenav tumenge ke kadja pilda kaj si kadale anđelos ando trito verso si pilda po Jezus, po šav le Devlesko. Ai džinavava tumenge vi anda i Bibla uni buča kaj alaresa fama maj mišto. Phenel ek aver anđelo, na jekh anda le efta kaj bešen angla Del, na ek aver anđelo avilo, araslo ka altari, ai sas les kodo čaro sumlakuno, kaj sas kodo thuv le rudžimasko andre, ai leske sas dino but, but thuv rudžimasko. Kašte te anel les, ai te hamil les ketane ande l rudžimata kodole manušenge kaj si le svinci. Kodola kaj si le svinci, lengo rudžimos volelas ai hamilas les ande kodo thuv le rudžimasko, ande kodo čaro o sumlakuno, ai tholas les ka altari o sumlakuno, ke kodo altari o sumlakuno bešelas angla trono le Devlesko. Ai dikh akana, ane Hebreja, puter manca i Bibla, Hebreja, kapitolo 9, ai verso 11, ašun so kathe phenel e vorba le Devleski. O Kristo avilo sar o baro rašaj, o baro rašaj katar le buča le duhoske. Ke o tabernaklo i Stiftshütte e čhajči si e Stiftshütte, o tabernaklo le duhosko. Kaj naj kerdo andal vas, ai kaj naj pa kadja phuv lašardo. Ai akana trubul te alares, ai sar džines kado ano kapitolo 8 ando Hebreja, ke o Jezus sas o rašaj o baro ano tabernaklo, ani Stiftshütte, kaj sas juž gataj kerdi ando rajo angla kodo sar te ašarel la o Mozes. Ke o plano ai i pilda kaj o Del da ka Mozes, te ašarel o Mozes o tabernaklo, i Stiftshütte pe kadja phuv, dikhlja la o Mozes pe plajo Sinain, kana o Del sikada leske o tabernaklo le čheresko. O tabernaklo, i Stiftshütte le duhoski, le čhereski. Ai katkar ano kapitolo 9:11 phenel ke o Jezus nas baro rašaj ani Stiftshütte la phuvjaki. Ai nas o baro rašaj kana avilo ando templo, kana sas le bare raša pe kadja phuv, sar o Kaiphas, kaj sas baro rašaj ane vremea le Kristoske, o Jezus nas baro rašaj, nas Hohepriester po tabernaklo ai po templo la phuvjako, naa. E Bibla phenel ke o Jezus si o baro rašaj po tabernaklo, pe Stiftshütte ai po templo le duhosko, le čheresko, o čhajčo kaj šora čhinačol. Ai anda kodo džinavas ano kapitolo 8 ande Offenbarung, ke kathe avel ek aver anđelo, ai vo pašol akana ka altari o sumlakuno, o altari o sumlakuno kaj bešel angla trono le Dadesko. Ai o Dad akana žukrel varikon te anel o rudžimos la khangerako, le svintsongo, kaj po 39 ando thuv le rudžimasko hamil le rudžimata le svintsonge, te anel le angla altari le Devlesko. Aj dikh akana, ano 1 Timotius kapitolo 2, aj verso 5 phenel: Kon si maškaral o Del aj amende o mitla, kon si maškaral o Del aj amende le manuš o mitla kaj thol ame ketane? Phenel: Jekh si maškaral o Del o Dad aj amende, kodo si o Jezus Kristus, o šav le Devlesko. Aj kado dživano phenel les ando Hebreja, kapitolo 4, kaše te alarases maj mišto, aj verso 14, ašun so phenel. Ke kaj si ame ek baro rašaj, kodo si o Jezus, o šav le Devlesko, vo kaj phirdas ande sa o čeri, ando rajo, ando paradis, aven ankerdžuvas lestar, aj phandas ame lesa. Sostar? Ke vo si o rašaj, kaj anela amare rudžimata, sar anelas le o Aron, aj tholas le po altari osumlakuno, angla firango, ando tabernaklo, ani Stiftshütte, ke tabernaklo francuzisko bušol, Stiftshütte nemsitsko. Angla firango anelas o Aron, o baro rašaj, le rudžimata la kumpanjake, aj hamilas le ande ek parfumo šukar, kaše te avel le Devleske ek sung šukar, ke kumpanja avral rudžilas pe, aj o Aron delas ando than, e pervo soba, o sunto, aj anelas kado thuv sar parfumo, sar rudžimos, te naisil le Devleske, aj te sikavel le Devleske, ke antrego kumpanja rudžil les, luvudil les, aj naisil leske. Aj sa kado kerel akana kako anđelo. Angla kodo sar te mekel le efta anđelori te anen o čino, i bida, o problemo pe kadja phuv, ke phadžilas e eftato praštja, aj akana džinel o lil andral, aj vi avral, so si ramome, so si te kerdžol, so si phendo, thodino, so kamel o Del te kerel la lumjasa, ke o Del kado još gata sa ramosarda, sa thodas, so si te kerdžol le manušenca, kaj či geletar lesa, la khangerasa. Aj akana pušes tu, aj so si kado rudžimos le svintsongo, sostar vo kerel kado, te si kado anđelo o Jezus, sostar kerel o Jezus kada buči, so kamel kadalasa te phenel aj te sikavel? Kamav te phenav tuke. O verso 4, džinavav ma ek data te sa alares, aj o thuv, katar o thuv le rudžimasko vazdisajlo, andel rudžimata le svintsonge, anda vas kadale anđelosko, angla Del. Aj naj kaver vas, sar ferdi o vas, sar phenel ano 1 Timotius 2:5, naj kaver vas, sar ferdi o vas le Kristosko, kaj la o vas le Dadesko, aj amaro vas, aj phanglas ame ketane. Numa sostar akana kado anđelo kaj si pilda po Jezus, sostar vo akana vazdel kado thuv, vazdel vo o rudžimos la khangerako? Phenav tumenge sostar. Aj trubul pe kado te džinavas ando Mateus kapitolo 6. Ano kapitolo 6 aj verso 5, čičarel le o Jezus te na rudžin von leske discipluri, leske apostoluri, leske Jünger, te na rudžin sar le raša kaj rudžin, aj si le ek rudžimos chohamlo. Heuchler phenel. Phenel pa lende ke von si Heuchler, ipokrit, chohamle, naj čače. Kaj thon pe pel droma, keren longo rudžimata, te ašunen le le manuš, ke gindin ke o Del atunči ašunel le. Naa. O Yesus chicharel le o rudjimos kai bushol amaro dad kai san opre ande cho cheri. Danda verso 9 jando verso 10, jal kado, 13, jal kado rudjimos, vai 14 sai jines. Sostar o Yesus chicharel le kado rudjimos? Kamav te penav tuke. Fama but vremea pushlen vi tu, but vremea kamlen fama vi tu te janes sostar si kado rudjimos, ai me kamav te penav tuke sostar si kado rudjimos, amaro dad kai san opre ande cho cheri. Ande kado rudjimos, ano verso 10 penel: Chiri omperetsia te avel. Chiri voia te kerdjol sar ando cheri, kada pe phuv. Ai uni manush gindin ke voia le Devleski kerdjol pe, vai kerdjili, de pai khangeri kai pe kadia phuv o Yesus kerda la peska ternea. Kote voia le Devleski astarda, numa inke chi getosardas. E khangeri kai rakhandjili anda ilo le Kristosko po trushul, kai rakhandjili ando Swinto Duho, kai rakhandjili anda leski vorba. Voi kote ferdi astarda, numa chi getosarda e voia ai omperetsia le Devleski. E omperetsia ai voia le Devleski getol kana o Yesus vazdela peski omperetsia pe kadia phuv 1000 bersh ai kerdjol o amperato pa sa le omperatsi pe kadia phuv. Ano kapitolo 19, kai jinas ke avela po graso parno ai nishtila o antikrist ando dumadimos, vai ando phurdimos peske mujesko, si te nishtila o antikrist, o hohamlo profeto, ai vi o sherkano o lolo, ai si te phandel le 1000 bersh. Ai koda 1000 bersh, si te kerdjol o rayo le Devlesko sar ando cheri, kada si te kerdjol pe kadia phuv. Ai sostar akana ando kapitolo 8 kako angelo lel le rudjimata la khangerake, ai hamil le ando thuv le rudjimasko po charo osumlakuno, ai anel les angla altari osumlakuno le rudjimasko angla Del, angla lesko trono, ke o momento kai puterda o Yesus e eftato prashtia, puterda o Yesus o drom, te sai vazdel o Yesus pe kadia phuv peski omperetsia, ke avilas e vremea te nishtil le dushmanos pe kadia phuv, ke mukel akana le efta Posaunen, tuturazi, atunchi mukel le efta chare la holake, ai atunchi avela nishtime te ertin e kurva anda Babilon, o antikrist, o hohamlo profeto, ai o sherkano o lolo, o Satan, o Teufel, kai sas dandagor, o Lucifer si te avel phanglo pe 1000 bersh, ai o Yesus pe kadia phuv vazdela 1000 bersh peski omperetsia pe kadia phuv. Ai vo avela amperato pa sa la amperatsi. Ai vo akana katkar vazdel o rudjimos angla Dad la khangerako, ke khangeri la chichardi katar o Yesus te rudjil o Vater unser, amaro Dad kai san opre ande cho cheri. Chi voia te kerdjol sar ando cheri, kadia pe phuv te avel chiri omperetsia. Ai chaches, o Del planuisarda kado ai koni chi biril kado te paruvel les. Kate nai ke ame das duma, vai dav duma, so den duma le Zeugen Jehova, na, ke le Zeugen Jehova penen ke ando rayo koni chi arasel. Ke ando rayo koni chi jal, sar ferdi le 144.000, tai omperetsia le Devleski chi avela ando rayo pe kadia phuv, avela pe sagda. Na, ame chi dav duma pa sagda. Me dav duma ferdi pa 1000 bersh, ke Biblia penel ke pa 1000 bersh o beng avela pale meklo, ke angla 1000 bersh avela o baro marimos kai o Kristo marela pe le dushmanosa, kai bushol Megidono, baro marimos, Numa pale 1000 berš avela o dujto marimos kaj bušol Gog Magog. Aj kado šaj džines ano kapitolo 20. Aj kote si te avel o getomos le bengesko, o getomos katar o antikrist, o getomos katar o hamlo profeto, o sap, o phuro phenel e Bibla pa leste, o Satan aj o Teufel. Aj šudela les, aj phandela les po trajo le trajosa. Aj vulela o nevo Jeruzalem anda rajo tele, kapitolo 21, sar ek žuvli kaj la ašardi, kaj pesko abjav te maladžol peske ternesa. Numa, o kapitolo 8 te avas palpale, ačharen mišto. O Jezus kate si ek pilda pe kado anđelo. Vo si kaj biril ferdi te anel o rudžimos amaro angla dad. Vo si kaj lela amaro vas, aj o vas le dadesko, aj thol ame ketane, vo si o mitla. Vo si o baro rašaj, o čačo rašaj le duhosko, na o rašaj katar o tabernaklo išti vsute la phuvjaki, na o rašaj katar o templo la phuvjako, kaj si kerdo andal vas le manušengo, na. Ešti vsute le čereski, sar so Jezus džin tuke o kapitolo 8 ando Hebreja, ke ešti vsute o tabernaklo angla kodo sar te ašarel les o Mozes andi pusta. Sar te ašarel les o Mozes andi pusta, kado tabernaklo, kada ešti vsute sas ando rajo, a o Jezus sas ande koda ešti vsute, ande kodo rajo, o rašaj, o baro, aj servilas ani ešti vsute. E čači ešti vsute si ešti vsute le rajoski, le duhoski. Eta sostar akana ando kapitolo 8 arakhas o altari, o sumlakuno, kaj bešel pe leste le rudžimata, aj o thuv le rudžimasko, aj le rudžimata le svinconge. Sa kada sar ani vrame katar o Aron, aj sa kada sar kal bare raša le levituri, anda e vica Aron, vi pala kodo. Sar sas ando templo, kana manas o tabernaklo, kana manas ešti vsute, sa inke le bare raša anenas o rudžimos, ane kodo čaro sumlakuno, po altaro sumlakuno, angla firango, ande soba i sunto, kaj šaj te avel ek parfumo, ek sung šukar le Devleske, te akceptuil o Del o sakrifis, o Opfer, o sakrifis, o Opfer la kumpanjako, la khangerako, te džinel les o Del. O kapitolo 8 si ek bari buči, kaj si ande leste but garaimata, kaj trubul ame te čičuvas, te žanas, te alaras. O Jezus kate lo raduime, sostar? Ke anel angla dad o rudžimos la khangerako, ke khangeri antrego vrame kaj sas pe kadja phuv de 2000 berš la. De 2020 berš si khangeri pe kadja phuv kaj rakhadžili anda Kristo, ando duho, e khangeri le duhoski. Aj inke či gelitar. Aj kada khangeri inke adžes rudžil te lel o Jezus pesko than, peski poziciona sar amperato pe kadja phuv, kana džines aj rudžis o Vater unser, kana rudžis amaro Dad kaj san opre ane čo čeri, či voja te kerdžol sar ando čeri, kadja pe phuv, te dičhol o Del, adžes o Del či dičhol, adžes i lumia dičhol. So si le kristianuri adžes? Kropli paja ande mere. Le čače kristianuri, le rakhade anda duho, či phena ame kodola kaj si le etiketo kristianuri. Ke te džines le kristianuri adžes pe phuv, phenel negaže 1 miliardo aj 600 milionuri si. Numa naj kodola sa rakhade anda duho, naj von sa e khangeri le Kristoski, terni le Kristoski. Fama religiona bušol kristianicko, numa naj lengo trajo kristianicko, naj lengo trajo ando duho, naj ande santifikaciona, naj parude. A so gindin tume, ke amare Rom kaj si sa bolde, sa čačes kristianuri si? Sa chaches ando rayo arasen, te del o Del te arasen sa ando rayo. Numa me phenav tuke ke nai. Ke dikhes pa lengo trayo, dikhes pa lengo phirimos, dikhes pa lengo karaktero, dikhes pa lengo vorbimos, dikhes sa thon pano Facebook, dikhes sa, ai dikhes ke le manush ajes nai chaches e terni le Kristoski. Ai nai lengo rujimos, o chacho rujimos, ke mangen chaches te avel pe kadia phuv o Yesus sar amperato, ke von jinen les amperato ando rayo. Ando rayo Yesus nai amperato, ando rayo si o Yesus Del. Pe kadia phuv avela o Yesus amperato. Na ando rayo, ando rayo si vo Del o Yesus. Vo trubul pe kadia phuv te avel te kerjol amperato. Amperato pel manush, amperato pel natsioni, amperato pel amperatsi, amperato pe politika, amperato pe Wirtschaft, amperato pe tekhnologi, pe sa so si pe kadia phuv, trubul o Yesus te kerjol amperato, kadia e Bibla phenel. Ai sa kodola bucha nai bucha duhoske, bucha phuviake si. O Yesus, ame phenas leske amperato, ame jinas les amperato, numa nai amperato o Yesus, o Yesus si Del. Ai vo so si tuke, cho skepitori, so si vo tuke, cho terno, so si vo tuke, cho Del, ai cho chachimos, chi vediara, cho pai, cho mangro, cho kham, cho jes, che yakha, che vas, che phungre, e balval kai phurdes, o pai kai pes, o mangro kai has, vo si tuke sa. Numa vo trubul te kerjol amperato pe kadia phuv. Ai phenav tuke vi sostar. O dushmano chordas i amperetsia la phuviaki katar o Adamo. A o Yesus, o duito Adamo, trubul te lel la palpale, ai te kerjol vo, o Yesus, o duito Adamo, amperato pale pe kadia phuv. Te avel vi o rayo ando vas le Yesusosko, ai vi i phuv te avel palpale ando vas le Yesusosko. O Yesus phendas kana sas pe kadia phuv, ke pe kadia phuv o amperato si o beng. Pe kadia phuv si o beng o gazda. Ani Apokalips te jinesa kapitolo 2 kai trito khangeri, sikadas o Yesus ke o beng lo tele tumende ai vazda pesko trono pe kadia phuv. Vi kado inke phenel o Yesus. Ai nemtsisko bushol o Fürst dieser Welt, o amperato kadala lumiako. Numa o Yesus anda kodo vi kadia buchi pa Apokalips, vi pa kadala 7 bersh kai avela o antikrist pe kadia phuv. O Yesus si te avel ai si te lel lestar i putiara, e Macht pa kadia phuv le benges. Ai phandel les 1000 bersh. Ai 1000 bersh avela o Yesus, o manush, o Menschensohn, o duito Adamo, avela amperato pe kadia phuv pel manush. Ai lesa avela leski khangeri. Ai lesa avena le Märtyrer. Kai ande vrama le Märtyrer ame gindis ke avena ferdi ande vrama katar o antikrist. Naa. O pervo 100 bersh pala Yesus, o pervo 100 bersh, le kristianuri marde sas pel trushula, le kristianuri shudine sas ka lionuri, le kristianuri sas phabarde pel kash, pel stilpuri, pel bela. Mudarenas le manushen, phabarenas le manushen, le kristianuri ai 200 bersh garadjile te la i phuv. Ai chi traisarde opral pa i phuv, numa te la i phuv ke savore mudarenas le, ai von si le pervo Märtyrer, kai jines ano kapitolo 6, ani Apokalips, ai ando verso, de katar o verso 9, sai jines pa le pervo Märtyrer, kai astarde ande pervo 100 bersh pala o merimos le Kristosko, kai mudarenas le kristianon. Astarda o beng, o pervo sas o Stefanus. Vo sas o pervo Märtyrer. Ai ande vrama shela shela bersh chi terdjile te mudaren le kristianon, te phabaren le kristianon, te shuden le ka lionuri, te phabaren le dejuvinde, te thon le pel trushula, ai te nishtin le. Ai kodola Märtyrer avena le Yesusosa ane kodai 1000 bersh. Ai vi le duito Märtyrer, save si le duito Märtyrer? Ani vremea katar o Antikrist, kai čak septuina le trin šovalea po vas vai po čikat. Ai trubuna te len lengo šero tele. Te preznain le Kristos sar pengo skepitori, sar pengo Del, sar pengo Rai. Numa na sar kangeri, na, sar phenel i Bibla. Von si te aven skepime depa pačamos, sar sas o Abraham. Na depa rakhaimos ando Svinto Duho sar ame adžes. Na. Numa depa pačamos. Ai kamav, freli, te tolmačiv tuke, te kerav tu talares, te pridžares, ke ane kado si but dživano, ai či kamav. Prabut akana te dav duma, ke dživano ando dživano, dživano ando dživano si, ai či getol kado dživano la Biblako, ke kana lan tu ande kadia buči, ai puterda tuke o Svinto Duho, pačama či mai getol, či mai getol. Numa kamav lokes te getov, ke kal 11 akana, 1 časo akana dav duma, kamav, freli, te cikavav tuke, te kerav tu talares, te pridžares. Sode nas o lil, o buho puterdo, či birilas o Kristo te džinel ande leste, ai te mukel frei, free, libero, te kerdžol so trubul te kerdžol, so si ramome, so trubul te avel. Sode o eftato praštia nas puterdi, či birilas te putrel o lil, sar phendem, ai či birilas te džinel či avral ai či andral, kašte sa kodo so si ramome te sai pherdžol so o Del ramosarda, ai te sai kerdžol so o Del thodas. Anda kodo o Kristo, mange si kado anđelo, o Kristo Jezus, ek pilda po Jezusi, kai anel le rudžimata angla Del, ande kodo tiari osumlakuno, ando thuv le rudžimasko, ka altari osumlakuno, ai anel les angla Dad, te cikavel ka kana avili vremea ke puterdem e eftato praštia, te lav muro than, te lav muri poziciona, te lav muro skamin, te lav muri omperecia pe kadia phuv, ai te mukav po dušmano sa so trubul te avel, ai vi pe el manuš pe kadia phuv so trubul te avel. Dikhen, ano kapitolo 6 del duma pa štarto gras, o gras o zeleno phenel. Ai kado štarto gras cirdel pesa o merimos, e bok, le nasvalimata, e pest, e Seuche, ai cirdel pesa o merimos. Ai ašun so phenel. Jekh fuhtari anda štar fuhtaria manuš, ka štarto gras pe kadia phuv, anda gor, si te meren. Ai trubul te keres tuke e kalkulo, e Rechnung. Te džines. Adžes train 8 miliarduri manuš pe kadia phuv. 8 miliarduri manuš. A jekh fuhtari anda štar fuhtaria si 2 miliarduri manuš. Ka štarto gras, ka zeleno gras, o Del kado ramosardas. 2 miliarduri manuš anda gor si te meren. Ai 6 miliarduri si te ašen. Ai akana phenav tuke sostar me kado džinav tuke, kašte talares so angla kodo phendem, ano kapitolo 9 ande Apokalips, kai panšto Posaune, kai panšto tuturaza. Ašun, ano kapitolo 9, ai verso, sai džines ano verso 18. Jekh fuhtari anda trin fuhtaria, po dujto, kana avela e Posaune, e panšto Posaune, e panšto tuturaza phendi, mekli, katka ramol ke jekh fuhtari anda trin fuhtaria. Angla kodo phenda, jekh fuhtari anda štar, sostar, ke 8 miliarduri sam. Ai te vulaves ande štar, si po 2 miliarduri. Štavar po 2 miliarduri si 8 miliarduri. Ai kado katkar malavel, ke 8 miliarduri adžes sam. Ai katkar akana phenel ke 2 miliarduri si te hasavon, 6 miliarduri si te ašen. Akana del duma jekh fuhtari anda trin, ke 6 miliarduri akana ašile. Anda 6 miliarduri pale jekh furtari si te žaltar, kodola si 2 miliarduri. A žanes so de ašen? 4 miliarduri, kaj 500 tuturaza, ašena 4 miliarduri manuš pe kadia phuv. Kaj adžes pe kado planeto train. Kana avela kadia ke o Jezus putrela eftato praštia, aj mukela le anđeluri, pozaune pala pozaune, tuturaza pala tuturaza, te sarela res, trompeta pala trompeta, kaj 500 trompete, kada sar čim avela čar aj kopača, feri duj furtari anda jekh furtari, a pale phenes tu sostar. Kano kapitolo 6, aj verso 12 kote phenel. Phenel kote vi pal čerhaja, phenel pa sonuto, phenel pa kham, phenel kote pal zelenimata, sa phenel. Ka 600 praštia. A eftato praštia mukela kana le tuturazi, le pozaunen avri. Aj ka 500 pozaune, ka 500 tuturaza, anda trin furtara, 6 miliarduri, jekh furtari si te merel. Jekh furtari. Ašena 4 miliarduri manuš pe kadia phuv. Aj 4 miliarduri, te džinas adžes ko 8 si, 4 miliarduri ani kača vrama, katar o antikrist, pe kadia phuv manuš si te meren. Aj von či meren pa vas katar o antikrist. Na. Aj či meren kadala ke o antikrist mudarel le, na. Trubul te džines. Kadala si kodola žene kaj o Del mekel, aj kaj o Del thodas opre, sode te meren andel vremi kadala kana avena le 7 berš katar o antikrist, katar i Trübsal. Aj kadia buči kerđola pe, vaj kamesa, vaj či kamesa, ke i Bibla kada phenel. O Del kado phenel, o Del kado ramosarda, aj so vo ramosarda si te kerđol. Anda kodo phenav tuke. Dikh, ke uni manuš gindin ke kana džinaves e Apokalips naj amenge, naj la khangirake, na, šibis tu, phrala. Aj kodola kaj phenen tuke pa kado dživano či žanen i Bibla. Me phenav tuke. Aj gine vi tu alares. Ke le manuš či žanen i Bibla. O kapitolo 8 del duma pa kado anđelo kaj anel le rudžimata le svinconge ando thuv le rudžimasko po čharo osumlakuno ka altari osumlakuno angla trono le Devlesko. Sostar? Ke vo džinel pa amare rudžimata la khangerake, kaštevo te lel peski poziciona kana putrela eftato praštia, te avel vo aj te lel peski poziciona pe kadia phuv, si ke ame rudžis pe kado, vo te avel aj te kerđol pe kadia buči. Le manušenge kaj si pe kadia phuv si čhino, nekazo, bida, meren, o univerzum hasarel peski zor, e meara hasarel peski zor, le zelenimata hasarel peski zor, le maše, le žigeni, džinav, džinav, ano kapitolo 8 maj tele. Hasarel peski zor, hasaj von, ma naj, džes či maj avela, či maj barola fruhto, či maj barola dživ, avela pe kadia phuv bok, avela pe kadia phuv truš, aj čhino, aj nekazo, numa tut aj man kado či azbala. Ke ame sam e khangeri kaj žas tar angla kodole Kristosa. Numa ame sam vi kodia khangeri kaj rudžis ame o rudžimos, te avel o Jezus te lel pesko than, peski poziciona, aj te vazdel pe kadia phuv peski omperecia kodia 1000 berš, numa kašte te saj vazdel la, trubul o Jezus te terdžarel, te phandavel, te neril le dušmanos, kaj avel o dušmano pe kadia phuv, ke musaj te avel, ke o Del thoda les te avel. Ke o Del thoda o antikrist te avel, o Jezus te neril les, a o Jezus te phandel les, aj 1000 berš o Jezus te vazdel peski omperecia. Aj amare rudžimata si kaj o Jezus anel le angla altari le Devlesko. Kaj anel le angla trono le Devlesko, pe kodo tiari osumlakuno, čiro rudžimos, aj muro rudžimos, o rudžimos la kangirako, o rudžimos le svintsongo, ando thuv le rudžimasko sar kerelas o Aaron, te ompečil le Devles, ai te avel le Devleske ek sung šukar amare rudžimata. Džanes, o Hebreja, vi pa kado da duma ano kapitolo 13, ai phenel kada ano verso 15. Phenel, aven savore, de pa Del, sako vreme te anas o sakrifis amare lovudimasko. Kado si o fruhto amare vuštengo, kaj lovudil ai preznail lesko anav. So preznais les? Džanav ke preznais les vi sar amperato. 100 pe 100 sim ke preznais le Hristos sar amperato. Ama či džanes, vaj či ašundan, vaj či džanesas kaj avela vo amperato. Vo ando rajo naj amperato, vo si Del. Pe kadja phuv avela vo 1000 berš amperato peska terniasa, la kangirasa. Ai mit le Märtyrer avela vo pe kadja phuv 1000 berš amperato ai ame leski terni lesa. Numa vo raduil pe ke anel o rudžimos angla pesko dad. Sostar? Ke leski kangiri, leski ternia žukrel les sar amperato, te lel pesko than, te lel peski poziciona, kana putrela eftato praštia, ai džinela kote astarel o časo te marel, ke vo si te avel te lel pesko than, peski poziciona, ai si te ništil le dušmanos, pe kadja phuv si te phandel les, ai si te sikavel sa la lumiake, ke vo si o amperato le amperatongo, ai vo pe kadja phuv si te trail po trajo le trajosa, na ane kača omperecia 1000 berš, numa po trajo le trajosa amenca la terniasa kaj? Ando nevo Jeruzalem. Pe kadja phuv ferde 1000 berš. Pala 1000 berš si te mukel le benges pale. Ai si te astarel o bengo, dujto marimos, Gog Magog. Ai atunči si te neril les o Jezus, ai si te phandel les, ai si te šudel les ande pekla, si te šudel o merimos ande pekla, si te šudel sa kodolen kaj line le trin šovala ande pekla, sa le demonuri si te žan ane pekla, po trajo le trajosa, taj ame avasa po trajo le trajosa ando nevo Jeruzalem, kaj vulela anda rajo tele ašardi, sar ek žuvli, kaj la kerdi, ašardi andel cala le parne, kaj ažukrel pala pesko terno. Mukav tume kabale vorbenca, phralale, svintsol tume o Del, den tume mišto gindo, raduime avinemas čačes ande muro ilo, na te bušos ke jekh ženo maj but san katkaro phral. O kaver ko te aves, na, raduime ane muro ilo te šaj phenav tuke o dživano la Biblako kaj žutil tu pe čo trajo le duhosko. Te šaj žutil tu, te šaj paruvel čo gindo, te šaj paruvel čo phirimos, čo rudžimos, te šaj paruvel čo alarimos, čo pridžarimos, te šaj paruvel čo karaktero, te paruvel čo kher, či familia, če šavoren. Te šaj alares čačimasa sostar tu rudžis kadale Hristos. So si kaj cipis pe lesko anav, so si kaj des muj pe lesko anav. Ke naj vo ferdi pe kado kerdo te manges lestar variso. Vo si pe kado te avel luvudime, te avel vazdino, aj ando pačamos te cipis pe lesko anav, te ažukres les, te lel pesko than, pe soste vo čačes avilo pe kadja phuv. Jo phenes tu, te skepil ame, te ertil ame, te sastarel ame, koda si jekh rig. Numa i kaver rig si te sikavel le dušmanoske, ke kodo so čorda o dušmano katar o Adamo ano Garten Eden, o Jezus avilo sa palpale te lel, aj te sikavel ke o manuš o Jezus, vo si o amperato, aj paša leste si leski žuvli e khangeri, kaj porončil pe kadja phuv, aj kaj del kris sa kodolen ande vreme koda 1000 berš, kaj či pačan ke o Jezus Hristos si čačes o Šav le Devlesko, o Mesias, aj o amperato pe kadja phuv. Aj kado trubul, phrala, phejo, te alares. Svintsol tume o Del, O kaver kurko astarava te dav duma pa verso 6, san o kapitolo 8, ai putrava tumenge kado dživano, so phenel o kapitolo 8 pal Posaunen. Pal trompeti, vai pal tuturazi, sar kamesa te phenes. Ai džas mai endrek sar ano dživano, ai das ando kapitolo 9, ai kote defial bari, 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 bari buči si te puterdžol. Čačes, defial bari, bari buči, kaj si te čudis tu. Si te čudis tu. Pačama man. Numa, kamav pherdi te phenav tuke kada, ažukrav tu kaver kurko, ai si te džas mai angle, kapitolo 8, ai verso 6, gindiv kalardan, so kamel te phenel, o verso 5, pherdi te getov kadalasa ke uni sai phenena po, o verso 5 či phendan amenge, pastor. Kamav pherdi dui trin vorbi te phenav tuke, sostar si kote rondžeto. Sostar glasuri. Ke el ki žal kote, ai phuv miškil pe, kana šudela o anđelo, kaj si pilda po Jezus, pe kadja phuv, si te kerdžol pe kadja phuv variso. Ke o Jezus kamel te cikavel ke vremja avili. Angla kodo, sar te phurdel o pervo anđelo, o pervo anđelo, e pervo tuturaza sar te phurdel, angla les kadala štar bare buča, pe phuv si te kerdžol sar glaso, sar semno, sar vorba, sar dživano, sar ek signo, sar te phenav tuke, ein Zeichen, ek signo si te kerdžol, ke akana avela i buči kaj thol pe thaneste o šav le Devlesko, o bakro, pesko trono, pesko skamin, peski omperecija, pe kadja phuv, ai rata astarel te boldel pe, te lel than, te miškil pe, te kerdžol kodo so Del phendas ke trubul te kerdžol. Ke angla kodo, dikh dži ano verso 5, nai dživano ke phurden la anđelori. Toma ano verso 6 phurden la anđelori, numa o anđelo atunči toma phurdel, kana kadala štar bare buča pe kadja phuv kerdžon sar semno. Sar vi, kana o Jezus mulas, i phuv miškisajlas, o kham hasarda peski zor, tunjariko kerdžilas, beršin, balval, sako fialo kerdžilas pe, ande kodo momento, kana o Jezus mulas sar semno, sar Zeichen. Ke kerdžilas pe variso andi lumja le duhoski. Ai kada, si vi kadala štar buča, kaj phenel ke lel o angar, ai thol les pe kodo čaro ai šudel les pe phuv, sar semno te cikavel la lumjake, la phuvjake, le manušenge, le žigenji, o univerzum, le čirikla, le maše, sa so si pe kadja phuv, le kopača, le zelenimata, ke akana avel o čino pe kadja phuv, ai astarel o čino te lel pe. Anda kodo si kadala štar bare semnori. Kada sar o Jezus mulo, ai cikada po skepimos, akana mai zol amenge po nasulimos, na. Ke kadala štar semnori nai po nasulimos. Kadala si ferdi Zeichen, semnori kaj purin, eta avel o Jezus, o šav le manušengo, te lel pesko than pe kadja phuv, ai te thol pe sar amperato pe kadja phuv te porončil, ai te lel palpale so Adamo hasardas, kana kerda doš, ai kerda bezer. Kado si ferdi ek semno, ke o dujto Adama thol akana stablil, er setzt fest peski buči, ke avel te pherel peski buči pe kadja phuv, so trubul te kerdžol, ai so si ramume. Svintsol tume o Del, te kamen mai rondisavas ketane, mange avila sas drago te vulaves kado čičarimos, vai kadja predik, sai les la sar tu kames, man či dukhal ma. Numa mange mišto avila sas ando ilo, ai kerdenas mange ek mištimos, te trades kado mai angle, te ašunen la vi kaver manuš, ai ande kado le manuš te len zor, te len pačamos, te vazden pe, te alaren vi von, Che importanto si amaro rudjimos, che wichtig si amaro rudjimos, la kangerako, la kangerako, che wichtig si amaro rudjimos, la kangerako, ke o Jesus kerel lesa buchi angla trono le Dadesko. Anda kodo na terdjo, phrala, te rudjis, na terdjo te luvudis, ai chi cho te janes amaro Dad kai san opre ande cho cheri. Mateo 6, verso 9 jan o 13 vai 14. Ke kote anes vi o rudjimos kako kai o Jesus anel ano kapitolo 8 angla trono le Dadesko, ai thol les potiare osumlakuno, ke sar si leski voia ando raio, ai leski amperetsia ando raio, kada akana o Jesus 1000 bersh avela amperato amensa, la kangerasa, pe kadia phuv, ai ame lesa si te poronchis 1000 bersh pe kadia phuv sar o duito Adamo, kai lel sa palpale so pervo Adamo hasarda ande pesko bipachamos, ke chi kanglas o mui le Devlesko. Aven rudjis ai mangas le Devles, ai naisaras le Devleske. Djin tuke o Tsefania, kapitolo 1, djin tuke sa kodo entrego kapitolo, dikhesa sar putrel o Del, o Sunto Duho, chi godji ai cho alarimos, sar o profeto jush atunchi da duma pa kadia buchi. Ai alaresa o djivano mai pashe, ai mai mishto. Dade Devla, mangav te suntsov sa kadale manushen kon godi sas, Devla. De le, Devla muro Del, kado alarimos, kado prijarimos, Devla, te na terdjon ane pengo rudjimos, Devla, e kangeri, djiterni Jesus, kai jukrel tu sar amperato, te beshel pe chi chaichi, kana avela e vrama, Devla, pe kadia phuv te vazdes chi amperetsia. Devla, suntson, Devla muro Del, le phralen, Devla, ai sa kadale jenen kai sas opral, vi juvla, vi mursh, Devla, te vulaven mai angle, Devla, kado chicharimos, te jal ande mai but thana, Devla, te ashunen vi kodola kai chi ashunde, Devla. Mangav chi pacha vi pe kodola, Devla, kai povurma ashunena kado, Devla, azba vi lengo ilo, lengo traio, Devla, ker buchi chere Sfintune Duhosa, mishkisar lengo traio, Devla, naisiv tuke muro Dad, muro Del, ke san ek Del baro, ek Del chacho, ek Del sfinto, ek Del le kamnimasko, ek Del la gloriako, ek Del, Devla, le cheresko, ek Del, Devla, kai janes sa, kai prijares sa, kai jutis ame, kai chi mekes ame. Chi mekes cha ternia ke tu mares tu anda chi terni, ai mares tu anda sako phral, anda sako phei. Luvudime te avel cho anav Jesus Kristus. Mangav te azbas le mai angle, te mishkis, Devla, cho vas pe lengo traio, te sfintsos vi le pastoron, vi le servitoron, kon godi sas opral, Devla. Vi kodola kai phiraven kangera, Devla. Kodola kai keren buchi ane kangeri te aven sfintsome tutar, ai phirade ande cho Duho Sfinto. Nais tuke, shav le Devlesko Mesias, vi pa amare rom kon line, Devla, kado Covid, kade korona, Devla, kai si nasvale ando Mannheim, Devla, ando Karlsruhe, Devla, ano NRW kai si nasvale, katar godi kai si nasvale, Devla, kai pherdjile anda kado nasvalimos, Devla, tho cho vas pe lende, te aves tu pasha lende, Devla, te ajutis le, Devla, te nakhaves le, Devla, te anklen saste zurale, Devla, te den Zeugnis, Devla, mangav, Kristo, na te aven saste ane che rana, ane che dukha, ai proklamiv sastimos pe lende savorende, nais tuke muro Dad, muro Del, ai pe sa e lumia, pe sa amare rom, Devla, katar godi si yek, Devla, tho pacha ando ilo le manushengo, Devla, tho ravda ande le manushengo ilo, Devla, ai vazde, Devla, chi gloria, ai vazde cho Duho Sfinto pe savorende, nais tuke, Tate Devla, in Christus Jesus Naam. Amen. Amen ai amen. Binil tume o Del, sfintsol tume o Del, kado djivano avela ando YouTube, ai si mai ek programo po YouTube, kote si akana gindiv 20 chicharimata opral, sa ashunes le tuke, sa pa Offenbarung dav duma, sa pa Apokalips dav duma, sa pa Offenbarung si, ai kodo YouTube bushol Yek vorba tuke katar o Del. Ai de thosa po YouTube Yek vorba tuke katar o Del, dikhesa sa kadala chicharimata, ai mishto avela sas te mai ashunes tuke, kana si tu vrama, kana beshes khere, vai pe cho handy, kana san varikai, vai djese, vai pe rat, ashun tuke kadala djivanuri, janav ke keren buchi kai cho traio, keren buchi kai cho traio le duhosko, kai cho traio le pachamasko, ai si te ajutin tu. Binil tume o Del, sfintsol tume o Del, vi kado chicharimos ando YouTube jal andre, ke o šavoro thol kadala buča andre le Mozesosko šavoroka, kaj ažutil ma pe tešnik, binil les o Del, svintsol les o Del. Aj o Del te binil tume ži o kaver kurko, žojine pe kadia vreme, kerav pale Čičarimos, kapitol 8, verso 6, aj pačav ma či avesa ke ime, te avesa po programo. Si te aves raduime, aj si te les zor ando Kristo, ando Jesus. Binil tume o Del, svintsol tume o Del, aj mukav tume ande pača le Devleski. Aj nais tumenge, kon godi sas opral, aven o kaver kurko. Shalom.